Haere mā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei faʻahou i teie hepetoma ʻāpī, Monirē, 17 nō te ʻāvaʻe nō Novema, i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, teie mai te mau upoʻo parau e tāpeʻahia mai nō te pō. I te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru nō ʻOutumaoro te ʻiritiraʻahia nō te taime mātāmua roa te fārereiraʻa biennale, vaʻu fare haʻapiʻiraʻa nō Pātitifao tei ʻāmui mai, e aha te vāhi faufaʻa e tāpeʻa mai, tā tātou e tuatāpapa mai, tā tātou manihini ʻo Lovaina Rochette, ʻorometua haʻapiʻi teie i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru. Faʻaʻite atoʻa mai tātou i roto i teie veʻa te parau o te ʻare nui, Ambline, 17 tōna matahiti, ʻua faʻaoti ʻoia i te matahiti maʻiri aʻe nei faʻaruʻe i te haʻapiʻiraʻa, nō te haʻamau i tāna taiete faʻanehenehe e pēniraʻa māʻiʻo rima, turu pāpūhia ʻoia i roto i tāna ʻōpuaraʻa e tōna nā metua. Reva atoʻa tātou i teie pō i te motu nō Mataiva, e mātaʻitaʻi mai tātou i te faʻaʻapu vānira Papa Arsène Teitua, mai te matahiti 2022 ra ʻoia i te haʻamataraʻa e tanu i te vānira, i teie mahana ʻua haʻamata atoʻa ʻoia e ʻoʻoti i tāna vānira mātāmua. E nā te oraraʻa haʻapiʻiraʻa e ʻiriti i tā tātou veʻa nō teie pō nei, inaha ʻua ʻiritihia nō te taime mātāmua roa te fārereiraʻa piʻihia biennale, e te reira i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru i ʻOutumaoro, vaʻu fare haʻapiʻiraʻa nō Pātitifao tei tāpapa roa mai, tupu te tahi mau ʻaitauiraʻa manaʻo, i niʻa iho ā rā te tuhaʻa ʻohipa a te mau ʻaivānaʻa, ʻāreʻa i roto i te ʻāua o te fare tāmāʻaraʻa, te tahi himaʻa teie e faʻaineinehia ra e te mau piahi, faʻanahoraʻa teie e ō i roto i te ʻōpuaraʻa nā rua, mai te haʻapāpūhia mai e Merete Atohu. I roto i te piha rahi ʻātoro, ʻua haʻamata te mau tono nō te fenua Auteraria, Vaihī, Vanuatu, Fiti, e Samoa i te ʻāmui nō te ʻaitaui i niʻa i te mau ʻōpuaraʻa nō Pātitifao. I rāpae i te fare tāmāʻaraʻa o te tuatoru, tē faʻaineine nei te mau piahi nō te ʻāmaʻa reo Tahiti e te ʻāmaʻa ihi heiora i te ʻāhimaʻa nō te mahana toru. Rau mau tuhaʻa haʻapiʻiraʻa faʻataʻahia nō te ʻōpuaraʻa Matariʻi i niʻa. E haʻapiʻiraʻa teie, e niuhia i niʻa i te haʻapiʻiraʻa reo tumu, te auraʻa ra, tē niʻa noa hoʻi mātou i Matariʻi i niʻa, Matariʻi i raro, e faʻatumuraʻa rā i te mau piahi i roto i te peu, faʻahoʻi faʻahou ia roto i niʻa i te ʻaveiʻa, e terā riʻi paʻi tā mātou haʻaheʻiheʻi roa nā roto noa atu rā i te reo e te hiroʻa tumu. ʻŪ perepere, ʻū nahi teiʻa, ʻana te ʻōpaʻa, mau tuhaʻa haʻapiʻiraʻa i roto i te mau piahi nō te pae Tuamotu ānei, i Matuita, tāpūpū te keukeu, e tōtaiete tuhaʻa pae atoʻa, rāveʻa nō te haʻafaufaʻa te mau peu haʻapiʻihia e rātou i roto i tō rātou mau motu. ʻĀfaʻi mai nei mātou i tō mātou ʻite, e tō mātou huru rāveʻa, nō te mea e te ʻite ra ʻoe, ʻua rau te mau huru rāveʻa nō te mau teiʻa ānei, te pāhua ānei, te ʻōpaʻa ānei, te fā o teie mahana, ʻia ʻāmui paʻi tātou, ʻia tūtahi tātou, te ui ʻāpī. Tē rohi nei te mau piahi i rāpae, tē rohi atoʻa ra te mau tiʻa nō nā fare haʻapiʻiraʻa tuatoru e vaʻu nō Pātitifao, ʻia nuʻu te mau māʻimiraʻa. ʻA tahi rā nā tuatoru e vaʻu nō Pātitifao ʻa ʻāmui mai ai, ʻua faʻatupu mātou i teie fārereiraʻa piti matahiti te maoro, niuhia i niʻa ia Matariʻi i niʻa, nō te mea tē tūʻati nei i niʻa i tā mātou ʻōpuaraʻa nā rua, te taiʻoraʻa i te mau fetiʻa. Hinaʻaro mātou ʻia pāpāhia te tahi mau faʻanahoraʻa nō te mau piahi, ʻia ʻaitaui, ʻia vetahi, ʻia hotu atoʻa te mau ʻōpuaraʻa ʻāmui i tō tātou mau taeaʻe nō te mau matahiti i muri nei. ʻUa tere mai te hōʻē tiʻa nō te tuatoru nō Auteraria nō te faʻahaʻamanaʻo te faufaʻa e patu i te hōʻē nātiraʻa i niʻa i te hiroʻa e te ihi. Mea faʻahiahia mau teie huru faʻanahoraʻa, nō mātou mea faufaʻa ʻia haʻapiʻihia tā mātou mau piahi i te parau nō Pātitifao, te mau peu tumu māʻohi, e ʻia navaʻi tō rātou ʻite nō ananahi, nō te mau piahi hoʻi rā e paraparau nei i te reo farāni. ʻŌpuaraʻa faufaʻa roa teie nō te tuatoru nō ʻOutumaoro, nō Pōrīnetia atoʻa rā, e nati i te mau tuatoru nō Pātitifao nō te faʻanaho i te hōʻē arataʻiraʻa ʻāmui. Terā te fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Lovaina Rochette. Lovaina, ʻia ora na. ʻIa ora na, maitaʻi tātou te fārereiraʻa i te ʻāruʻi. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa. Lovaina, tāʻu uiraʻa mātāmua teie e faʻanahoraʻa biennale. E aha mau nā teie fārereiraʻa? Mai te faʻaʻitehia i roto i te tāviriraʻa hōhoʻa, e ʻohipa mātāmua roa terā e faʻatupuhia ra e te faʻatereraʻa, nō te ʻāmui mai i te mau fare haʻapiʻiraʻa teitei, ʻia nehenehe tā tātou mau piahi nō Tahiti nei, nō Pōrīnetia nei, e reva atoʻa atu i roto i terā mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua, tuatoru i Auteraria, i Aotearoa, ʻaore rā i te fenua Vaihī. Te auraʻa e rāveʻa terā nō te faʻaʻōhie i tō rātou haʻapiʻiraʻa, tō rātou tere i ʻō, nō te mea, ʻua taui riʻi, ʻua tauihia te ʻaveiʻa te mau matahiti faʻatanohia ra i niʻa i te mau haʻapiʻiraʻa o te hiroʻa tumu. ʻIa hiʻo anaʻe atu te faʻanahoraʻa, mea ʻanaʻanatae roa, e aha paʻi, nō te aha ʻa tahi ra paʻi faʻanahohia i ō tātou nei? I tōʻu manaʻo ʻa tahi ra e faʻanahohia, nō te mea ʻa tahi ra paha rātou e hiroʻa ai, mea faufaʻa te tahi haʻapiʻiraʻa ʻia niuhia i niʻa i te peu e te hiroʻa tumu o te hōʻē fenua, ʻia nehenehe atoʻa te mau tamariʻi, te mau piahi, ʻia ʻite nō rātou paʻi terā mau haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia ra, te auraʻa tē vai ra i te mau haʻapiʻiraʻa ʻāpī nō te hiʻo, e parau tāua te, e rave tāua te hiʻoraʻa nō te Arutai Mareva, pārururaʻa i te Arutai Mareva, tē vai ra terā mau haʻapiʻiraʻa ʻāpī, teie nei ʻia faʻahoʻi-anaʻe-hia te mau piahi i roto i te pārururaʻa i tō rātou iho fenua, e taʻa ʻē tō rātou hiʻoraʻa, e taʻa ʻē atoʻa tā rātou hiaʻairaʻa i te haʻapiʻi i te mau ihi ānei, e taʻa ʻē riʻi paʻi, terā riʻi te manaʻo. Rowena, ʻua tuʻuhia teie faʻanahoraʻa i raro aʻe i te tāpaʻo Matāriʻi Niʻa, mea faufaʻa ʻia ʻite tō tātou mau piahi, e terā atoʻa nā rāpae mai, haere mai i ō tātou? Te reira, ʻia ʻite mai tō rāpae, tē vai ra terā faʻanahoraʻa i Pōrīnetia nei, ʻia haere atoʻa anaʻe tā tātou mau piahi i te ara, ʻua ʻite atoʻa rātou tē vai ra tā rātou peu. ʻUa ʻite atoʻa rātou tē vai ra tā rātou matāriʻi niʻa, tē vai ra tā rātou matāriʻi raro. Nā roto ia i te peu i te haʻapiʻihia terā mau mea, te reo hoʻi ia, te reo Peretāne, te reo Farāni, e te reo Tahiti i ō tātou nei, ʻō nei tāʻu e parau ra, ʻia haere rā rātou i te ara, tē vai ra tō rātou tāʻamuraʻa tō rātou, i tō rātou fenua, tō rātou moana, e tō rātou raʻi. Taʻa noa atu paʻi terā, ʻua tupu teie faʻanahoraʻa mātāmua i ō tātou nei, e nō teie mau taime i muri nei, e faʻanaho faʻahouhia te ihi e ravehia ai. Te reira, i roto e piti matahiti, nō te mea biennale tōna auraʻa, pauroa te piti o te matahiti. Te auraʻa nō te mea ʻa tahi ra ʻa faʻatupuhia i ʻō nei, haʻamatahia i ʻō nei, Pōrīnetia Farāni nei, i roto ia e piti matahiti, pēnei ʻaita nā Vaihī e rauti mai, ʻaore rā nā Aotearoa, ʻaore rā nā Auteraria, ā? Terā paʻi ia te faʻaauraʻa. E nā Pōrīnetia e haʻamata atu, nā rātou ia e nuʻu, e tāʻamuraʻa, e ravehia te tahi honoraʻa, te tahi tāʻamuraʻa pūai maitaʻi, paʻari maitaʻi, i roto i teie mau haʻapiʻiraʻa toru. Te auraʻa, mea faufaʻa nō tā tātou mau piahi teie ʻaitauiraʻa. E mea faufaʻa roa ia, nō te mea e raʻaraʻa atoʻa paʻi tō rātou feruriraʻa, e faʻaʻōhie-atoʻa-hia te mau rāveʻa nō rātou, nehenehe ia e faʻatopahia mai tā rātou te moni ʻaufauraʻa ānei, tē vai ra te tahi ʻautaeraʻa, e faʻaauraʻa i roto i te mau parau tūʻite ānei, hōʻē pae reo nō Vaihī ānei, ʻaore nō ʻō nei, faʻaʻōhiehia. Terā te mea faufaʻa roa e tāpeʻa mai i roto i terā biennale, faʻaʻōhieraʻa te ʻohipa, e te parau nō te ananahi nō te mau piahi. Rau noa atu tā rātou ʻāmaʻa, rau noa atu te haʻapiʻiraʻa tā rātou e faʻaoti i te rave. Faʻaʻōhieraʻa. Rowena, tē vai atoʻa ra teie ʻōpuaraʻa Nā Rua, tātara mai noa, e aha te auraʻa o teie faʻanahoraʻa? Terā Nā Rua, terā ia faʻanahoraʻa i rē mai, i rēhia mai e te haʻapiʻiraʻa tuatoru nō Pōrīnetia nei, nō terā faʻatumuraʻa rātou i tā rātou mau haʻapiʻiraʻa atoʻa i niʻa i te hiroʻa tumu. Mea nā reira e rē mai ai i tō Pōrīnetia terā faʻanahoraʻa, te auraʻa, tau mirioni, tau tino moni faufaʻa, e hōroʻahia mai i roto terā e vaʻu matahiti, nō te faʻanaho mai te tahi hiʻoraʻa, haʻapiʻiraʻa ʻē. Mea te auraʻa mea taui roa, haʻapiʻiraʻa ʻē. I roto i te faʻanahoraʻa biennale, e toru mahana te faʻataʻahia nō teie tāpura ʻohipa, e aha tā ʻoe piʻiraʻa i tō tātou mau piahi rātou i ʻō nei i te fenua nei? Tei roto atoʻa tā tātou mau piahi i terā e toru mahana, te faʻanahoraʻahia, tei roto rātou, ʻua ravehia mai te mau piahi nō te reo ānei, nō te tahi, terā ia taʻi parau te mau piahi ʻāpī nei, nō te parau nō te Arutai Mareva, tei roto atoʻa rātou i terā mau tauʻaparauraʻa, e te mau ʻaivānaʻa, e te mau ʻorometua, nō terā e terā haʻapiʻiraʻa teitei. Māuruuru maitaʻi Lovaina i tō ʻoe pāhonoraʻa mai tā mātou tītauraʻa. Faʻahaʻamanaʻo ʻoe, ʻorometua haʻapiʻi ʻoe i te tuatoru, e ʻaivānaʻa atoʻa i te pae nō te reo. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, fāriʻiraʻa mai, maitaʻi noa. ʻA mahana maha i muri nei, 20 nō Novema, e faʻahanahanahia e te parau Matāriʻi Niʻa, te auraʻa, ʻua ō atoʻa ia tātou i roto i te tau ʻāhune, nō te tāpaʻo roa i teie ʻōroʻa hōʻē ʻōfaʻi tei haʻamauhia i te ʻūputa tomoraʻa nō te fare maʻi nō Taʻaone, e ʻo tei ʻāvari-roa-hia i teie mahana nei, nehenehe e parauhia, topahia te iʻoa o teie ʻōfaʻi, te Vaʻa Ora nō Taʻaone, ʻua ʻāmui atu te tahi feiā mana i roto i teie ʻōroʻa mai tā tātou i ʻite mai ra i niʻa i tā tātou mau hōhoʻa tāvirihia mai e Sam Teinaʻore. Haere mai tātou i teie nei te pae nō te oraraʻa poritita, tei te fenua nei ʻo Alcide Ponga, peretiteni teie nō te fenua Taratoni, tere nō te tūʻuri mai i te hōʻē faʻaauraʻa i rotopū ia Pōrīnetia e ʻo Taratoni, faʻaauraʻa teie nō te ʻōpereraʻa i te mau ʻite, i te pae nō te haʻapiʻiraʻa, te faʻaʻohiparaʻa i te natirara, te ʻohipa faʻaʻapu e te vai atu ra. E ono matahiti te tīaʻiraʻahia teie faʻaauraʻa, ʻua tupu te taʻarimaraʻa i teie avatea nei. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai ia Jeanne Tinorua. E tuʻurimaraʻa parau faʻaau teie ʻo tei tiaʻi maorohia i te matahiti 2019 ra, raro aʻe i te faʻatereraʻa a te peretiteni Edouard Fritch, tei faʻahiti mātāmuaraʻahia i tōna parau, haʻamanaroahia i te peretiteni Moetai Brotherson i teie mahana. Teie, te natirara te utaraʻa nei, ʻaore ia te ʻohipa faʻaʻapu e faʻaʻamuraʻa animara, ʻaita atu e tautoʻoraʻa nō roto mai i nā peretiteni e piti, maoti rā te haʻamaitaʻiraʻa i te tereraʻa faufaʻa a tō Pōrīnetia e te fenua Taratoni. Voilà, il a parlé de certains secteurs. ʻUa faʻahitihia te tahi mau tuhaʻa mai te parau nō te ʻohipa faʻaʻapu, tē vai atoʻa ra te parau nō te natirara, e mea ʻaravihi roa te peretiteni Brotherson i niʻa i teie ʻohipa. ʻUa nuʻu maitaʻi te parau nō Google i Pōrīnetia nei, e mea paruparu riʻi mātou i niʻa i teie tumu parau. Te fāʻi o teie nei faʻaauraʻa, te ʻaitauiraʻa i te mau ʻite ʻia tātaʻihia mai te peu te hape ra. Entre nous. ʻIa faʻaau tāua te parau nō te fenua, nō te rahiraʻa o te fenua e vai ra i Taratoni e ʻo tātou, tei mua roa rātou, te faito 18,000 kirometera tuea. Tātou 4000 noa, e nō te faʻaʻamuraʻa animara, mea maitaʻi aʻe, mea ʻōhie aʻe i ō rātou. Tō tātou pae, nehenehe tātou ananahi, e hāpono te taro, te ʻuru ānei, te mau māʻa tupu, e mea navaʻi i ō tātou nei. E ʻere nō teie nei te taʻamuraʻa e vai ra i rotopū i nā fenua e piti. I te pae o te oraraʻa poritita, te faʻahoturaʻa i te tereraʻa faufaʻa nei, ʻua riro teie faʻaauraʻa ei rāveʻa nō nā fenua e piti i te rave ʻāfaro i te ʻohipa. Aujourd'hui, c'est nous deux. I teie mahana ʻo māua te peretiteni Moetai ʻo tē amo nei i teie faʻaauraʻa. Ananahi e taʻata ʻē ʻo tē haere mai. ʻEita teie ʻohipa e mau, e nuʻu faʻahou ā te reira. I niʻa nei i te parau nō te papa ture, te mau ʻaitauiraʻa e te hau farāni, e te mau fenua nō Pātitifā. ʻEiaha e ʻia moʻehia, mea rahi te taʻata Tahiti i haere mai e faʻahotu i te fenua nō Taratoni. I tōʻu mataʻeinaʻa, tē vai ra te ʻōpū fētiʻi Teissier. E ʻere nā māua Brotherson e Ponga i haʻamata i te pāpaʻi i teie ʻāʻamu. Avant, et puis ça continuera derrière. Taʻa ʻē noa ia Pōrīnetia i te fenua Papua, tē tiʻaturi nei ʻo Alcide Ponga, e ʻāmui atoʻa mai te fenua Vanuatu e ʻo Wallis e Futuna i roto i te faʻanahoraʻa, ʻia ʻōhie te parau nō te tāpihoʻo i te tāpihaʻaraʻa i rotopū i teie mau fenua nō Pātitifā. Faʻaʻite mai na tātou i teie nei te parau o Tearenui Amblin, 17 noa tōna matahiti, i te matahiti i maʻiri aʻe nei tōna faʻaotiraʻa e faʻaruʻe i te haʻapiʻiraʻa nō te haʻamau i tāna taiete, faʻanehenehe mai ʻiuʻiu rima, e pēni mai ʻiuʻiu rima, e ʻere i te mea ʻōhie, auē rā, turu pāpūhia ʻoia e tōna nā metua, ʻua rave te tahi tau haʻapiʻipiʻiraʻa, ʻua ʻohipa i pihaʻi iho i tōna metua vahine, nō te hoʻo mai i tāna iho mau materia, i teie mahana ʻōna iho te paoti o tāna taiete, ʻua riro e hiʻoraʻa nā te feiā ʻāpī o teie tau, fārerei-roa-hia atu ʻoia e Sam Teinaʻore. Tē raverave nei ʻo Tearenui i te ʻohipa mai te hōʻē taʻata paʻari ʻaravihi. I te hopeʻa o te piha haʻapiʻiraʻa troisième, ʻua faʻaʻite i tōna nau metua, e faʻaruʻe ʻōna i te haʻapiʻiraʻa nō te haʻamau i tāna iho ʻimiraʻa. Hōʻē matahiti teie nei ʻōna i rave ai te ʻohipa faʻaunaunaraʻa māʻiʻu. Mais en fait, je pense que le système scolaire. I tōʻu manaʻo, eʻita te fare haʻapiʻiraʻa e tano nō te taʻatoʻaraʻa, tē vai nei te mau piahi e ʻaravihi ē, ʻia faʻaʻohipa i tō rātou rima mai ia Tearenui. I te taime i haʻapae ʻōna i te fare haʻapiʻiraʻa, ʻua faʻaitoito ʻōna nō te haʻamau i tāna ʻimiraʻa, e ʻua ʻite mātou i tōna ʻanaʻanatae rahi. J'ai vraiment vu qu'elle était motivée pour faire ce qu'elle aimait, quoi. I muri i te faʻaruʻeraʻa mai o Tearenui i te fare haʻapiʻiraʻa, ʻua haʻamata te mau taureʻareʻa o tōna faito matahiti i te faʻaʻinoraʻa iāna, ma te parau ra, eʻita ʻōna e manuia. Nā te reira atoʻa i tūraʻi iāna e haʻamau i tāna iho ʻimiraʻa, ma te faʻaitoito noa. J'ai commencé à travailler. ʻUa haʻamata vau i te rave i te ʻohipa i pihaʻi iho i tōʻu metua vahine nō te faʻanaho i te tahi tuhaʻa moni nō te ʻaufau i tāʻu mau mauihaʻa. ʻAita vau e hinaʻaro e ani te tauturu, e faʻaitoito noa vau nō te patu i tāʻu iho ʻimiraʻa. J'ai eu besoin de personne, quoi. I teie nei taime, ʻua faʻanaho ʻo Tearenui i tāna piha ʻohiparaʻa i te nohoraʻa o tōna nau metua, tē haʻapuru nei ʻoia i te moni nō te tārahu i te hōʻē piha ʻohiparaʻa, riro roa mai ʻoia ei fatu taiete pāpū, ʻaita hoʻi i raʻe i te 18 matahiti. E nō ʻoutou e hinaʻaro ra e tītau i te tahi mau puʻe parau ānei, ʻaore rā te tahi mau aniraʻa haʻamāramaramaraʻa, i niʻa i tā ʻoutou mau ʻōpuaraʻa, i roto ānei hoʻi i te tuhaʻa nō te fāriʻiraʻa rātere, te ʻōpuaraʻa paturaʻa fare, te aniraʻa tauturu moni ānei, e tē vai atu ra, haere noa atu i niʻa i te tahua natirara Rumia, ʻiritihia i teie poʻipoʻi nei e te faʻatereraʻa fenua, i niʻa i teie tahua natirara te haʻaputuraʻahia te mau pū ʻohiparaʻa atoʻa a te hau fenua, nō te faʻaʻōhieraʻa i tā ʻoutou mau aniraʻa. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo Jean-Philippe Pila, hurihia mai tōna mau manaʻo e Aromateriʻi Te Hau. C'est vraiment un portail. E rāveʻa mau teie nō te faʻaʻōhieraʻa i te tītau i te mau parau huru rau. Vraiment simplifier le parcours, ce qu'on appelle le parcours de l'usager. Tāna fā, te faʻaʻōhieraʻa i te taʻata i te nati i niʻa i te tahua natirara, nō te māʻimi i tāna mau puʻe parau, e ʻaita e taui ai te huru raveraʻa. Simple possible. Très rapidement, il y aura la totalité des téléservices. E tuʻuhia te taʻatoʻaraʻa o te mau piha ʻohipa a te hau fenua i niʻa i teie rāveʻa, turuhia e te māramarama roro uira, nō te faʻaʻōhieraʻa i te mau māʻimiraʻa e hinaʻarohia. De manière tout à fait naturelle. Nō te pāruru i te huiraʻatira i mua i te parau nō te maʻi feʻefeʻe, ʻua haʻamatahia e te ʻōpere i te mau huero rāʻau e te reira i Moʻorea, ʻiritihia i teie mahana Monirē, 17 nō Novema, tae atu ā mahana maʻa 29 nō Novema. Nō reira, tītauhia ra ia ʻoutou e te huiraʻatira nō Moʻorea, tāpapa atu i te mau vāhi faʻataʻahia, tē vai ra te mau taʻata e fāriʻi mai ia ʻoutou nō te hōroʻaraʻa i tā ʻoutou mau rāʻau. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa, reva roa tātou i teie nei Mataiva, e ʻite mai tātou i teie motu, taʻa noa atu i te parau nō te pūhā e te ravaʻai, e tupu atoʻa te vānira, mai te matahiti 2022 i rātou pāpā Arsène Tetua haʻamataraʻa e tanu i te vānira, ʻaita i ʻōhie i te haʻamataraʻa, terā rā, nā roto i tōna itoito e tōna tiʻaturi rahi, ʻua ʻoʻoti ʻo Pāpā Arsène i tāna māʻa vānira mātāmua, nāna atoʻa e tāraʻi i tāna mau vānira. Fārerei-roa-hia atoʻa e Mata Ihorahi. E ʻaita tō hoa e tauturu tau. Tā te mau hoa noa ia haere ʻo fārerei haere, teie mea, nō te mea, i aniani paʻi mea nā hea paʻi tā rātou faʻanahoraʻa nō te pae ʻau haʻapiʻi paʻi nō te pae ʻau faʻaʻapu paʻi te vānira. E 400 mētera tuea te fenua faʻataʻahia e Arsène nō te tanuraʻa i tāna vānira. E i raro aʻe i teie ʻie rahi, tauatini hānere rahiraʻa ʻata vānira, te Tahitensis e te haʻapape. Hōʻē matahiti e te ʻāfa i muri mai, ʻua māʻahia, ʻaita rā i rāoʻahia e te kiro. E teie mau ʻuaʻa ʻāpī, mau faʻatitoraʻa hopeʻa ia nō te ʻāvaʻe tiunu ra. ʻAita i ʻōhie ia Arsène te rohiraʻa mai i roto i te utaraʻa nā te reva, haere atu ai i roto i te faʻaʻapu. Terā tau tē rave noa ra vau i te ʻohipa i Tahiti, mea nā reira e feruri noa vau taime paʻi e nehenehe vau haere taʻu mea, taʻu faʻatuhaʻaraʻa. Il faut faʻatupu te tahi ʻimiraʻa. Te haʻapiʻi nei nā hea paʻi e tāraʻi te reira paʻi, nō terā mea e ʻātahi ra paʻi roa e terā tāpura. Nā ʻō ra e haʻamaitaʻi i te hopeʻaraʻa tōna, haere noa, haere noa. Il faut rā paʻi e tāpae hopeʻa hōʻē faito teitei. Tāna tautoʻoraʻa e faʻahotu i te vānira i Mataiva nei, taʻa ʻē atu i teie hotu, i niʻa atoʻa i tōna fenua, tē vai atoʻa ra te reʻa e te kava. Terā hoʻi māna te parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō, roto noa maʻa taime i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Vaimiti Erlo, mai te peu i terā hora te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, ʻia vai noa te hau e te here i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ka noho koutou, kura ora, māroʻi, ʻa pae.